Tus me ntxhais ces hnub no sawv mus ua nyab lawm, tus muam tus ntxhais os. Thaum ua hluas nkauj nyob muaj phooj ywg coob lom zem xauv npo yom, hnub no ces yus ib leeg yuav sawv kev tseem mus ua nyab lawm ib rooj teb lawm, yuav tseg nrog tej phooj ywg rau tej rooj teb no, phooj ywg coob li coob os. Es cov phooj ywg los nco nco yus, los nco nco tej phooj ywg, yuav thaij ib thaij duab nrog cov phooj ywg ua ke os lawm. Rooj teb no ces yuav tseg kiag niam tseg txiv tseg phooj tseg ywg, tseg yus cov txheeb ze rau rooj teb no es yuav thaij ib thaij duab nrog cov phooj ywg ib thaij duab ua ke os lawm. Txoj kev ua nyab ces leej twg tsis tau ua ces tsis paub, luag tej laus ib txwm hais lo lus tias ua nyab thiaj paub tab. Ces nyob deb deb kawg nkaus li os, puag Xias Lais mus rau Thoj Tam lawm na, mus lawm tsheej kaum xyoo mam li tau txog. Sawv kev pais los tus nkauj nyab sawv kev mus na, los yog tus nkauj nyab thiab tus vauv, tus nyab thiab tus vauv na, sawv kev pais los. Kuv niam puas hlub kuv txiv puas txhawj, nej me ntxhais ntxawm tseem nco nej kawg.